Tere, minu nimi on Janek ja tere tulemast meie kanalile Lexmania. Täna räägime sellisel teemal nagu kuidas vormistada kolmanda riikide kodaniku tööle Eesti ettevõttesse. Kui see teema teid huvitab, siis püsige meiega. Selleks, et vormistada kolmanda riigi kodaniku tööle Eesti ettevõttesse, peab vormistama isikule LTR-i ehk siis lühiajalise töötamise registreering. Seda peab taotlema Politsei- ja Piirivalveametist ning seda võib teha kas siis tööandja ise, töötaja tööandja nõusoleku andmisel või siis hoopis seaduslik esindaja. Lühiajal töötamise registreeringut on võimalik saada 365 päevaks iga 455 päeva perioodi jooksul, ehk siis vahepeal peab olema 90 päeva, kus isik ei tööta ja on Schengenist väljas, ehk siis ta ei asu Eestis või teistes Schengeni riikides. Sõidab koju või ta on teises riigis, kus on olemas piirid. LTR-i on võimalik saada ka pikemaks perioodiks, aga sellisel juhul peab töötaja asuma tööle tippspetsialistina või siis õppejõuna. Samuti on võimalik taotleda isikule ka hooajalist LTR-i, mida väljastatakse 270 päevaks. Ja samuti 90 päeva peab olema nii, et on vahet nendel perioodidel ja ta peab lahkuma riigist. Selleks, et taotleda isikule LTR-i, peab olema täidetud vähemalt 3 peamist nõuet, milleks on nõue number 1. Isik on sobiv antud töökoha täitmiseks, ehk siis tal on vastav haridus, kvalifikatsioon, oskused, isiklikud omadused ja nii edasi. Punkt number 2 on see, et tööandja on registreeritud Eestis, ehk siis peamine tööandja asub siin. Samuti peab olema täidetud punkt number 3, ehk siis tööandja tasub töötajale nõutavat tasu, milleks on Eesti keskmine Statistikaameti poolt väljastatud palk. 2020. aastal on selle määraks 1407 eurot ja tippspetsialistile on see 2814 eurot. On olemas täiendavad nõuded, kui isik asub Eestis tööle tippspetsialistina, vaimulikuna, õppejõuna või palju muud, aga täna me sellele ei keskendu, vaid räägime pigem sellest, kui isik soovib tulla töötada Eestis hooajatööks või siis tavakorras. Renditöö võib märkida lühiajalise töötamise registreerimisel juhul, kui ettevõte on samuti registreeritud Eestis, tema toimib renditöö vahendajana, tal on olemas krediidiasutuses avatud deposiidikonto, mille peal on 10% palgafondist kogu lühiajalise töötamise registreerimise jooksul. Taotlemiseks on 2 võimalust. Üks võimalust on tulla esindusse koha peale, selleks peab eelnevalt planeerima aega, see protsess on pikem, seega ma eelistaks teist varianti, milleks on digitaalne taotluse esitamine. Selleks peab olema manuses kaasas taotlus ise, mis on täidetud isikuandmetega, peab kaasa panema värviline isiku foto, mida võib teha tegelikult ka ise, ei pea selleks minema stuudiosse. Samuti peab olema koopia kehtivast reisidokumendist, isikuandmete lehest ja riigilõivu tasumist kinnitav dokument. Riigilõiv on 2020. aastal 48 eurot. Samuti võib olla nõutav lisaandmete esitamine Politsei- ja Piirivalveametile. Näiteks juhul, kui ettevõte tegeleb tööjõurendiga, sellisel tuleb lisada taotletavatele dokumentidele ka tõend selle kohta, et on olemas deposiidikonto ja seal on piisaval määral olemas ka vahendeid. Kui isik tuleb töötama tippspetsialistina, tuleb esitada ka haridust tõendav dokumendid, millisel kohal tuleb tööle ja tõendama, et isik tõesti kvalifitseerub tippspetsialistina. Hooajatöö registreerimisel tuleb kinnitada, et te aitasite isikul leida majutust või pakute temal majutust. Samuti kinnitate, et temaga on sõlmitud tähtajaline tööleping ning et isikul on kehtiv ravikindlustus. Teine variant on see, et teda on registreeritud juba töötajate registris
ning see on piisav tõend selleks, et isikul on kehtiv sotsiaalkindlustus. Tavakorras väljastatakse LTR või siis keeldutakse registreerimisest 15 tööpäeva jooksul alates taotluse esitamisest või siis antakse lisatähtaeg puuduste kõrvaldamiseks. Samuti 2020. aastast väljastatakse koos LTR-idega esmasel registreerimisel isikule ka isikukood. Niisiis, kui teil on nüüd väljastatud LTR isikule, tal on olemas isikukood, te saate teda kanda töötajate registrisse, siis järgmine etapp oleks isiku viibimise aja pikendamine. Üks variantidest on see, et kui tegemist on Ukraina või siis Moldova kodanikuga, siis nende puhul kehtib viisavabadus, ehk siis nad võivad viibida Schengeni alas 90 päeva. Näiteks Valgevene ja Vene kodanikega sellist võimalust ei ole ja ka 90 päeva lõppemisel Moldova ja Ukraina kodanikel tuleb nende viibimisaega pikendada. Selleks soovitan ma omalt poolt registreerida isikutel D-viisa. D-viisa tähendab pikaajalist viisat. D-viisat saab taotleda töötaja ise või siis tööandja esindaja, jurist või siis tööandja ise. Selleks tuleb tulla koha peale, kas siis Politsei- ja Piirivalveameti esindusse või siis, kui taotletakse D-viisat olles veel välismaal, siis tuleb seda teha väliskonsulaadis. D-viisa taotlemiseks tuleb PPA-le esitada üks värvi foto, kehtiv reisidokument, täidetud taotlus, riigilõivu tasumist kinnitav tõend. 2020. aastal on riigilõivuks 100 eurot. Siis tuleb samuti esitada ka kehtiv reisikindlustus või ravikindlustus. Teie puhul võib see olla ka tõend, et isik on märgitud töötajate registris. Ning samuti tuleb esitada PPA-le viibimise eesmärki ja põhjendust, miks isik tahab olla Eestis. Selleks aga ongi teil olemas LTR, ehk siis isik tuleb siia töötama. D-viisa taotlust vaadatakse läbi 10 tööpäeva jooksul või siis samuti keeldutakse selle väljastamisest 10 tööpäeva jooksul. Ma loodan, et antud video oli teie jaoks huvitav ja kasulik. Täiendavate küsimuste puhul kirjutage küsimused kommentaaridesse või pöörduge meie poole otse. Kontaktandmed on olemas video kirjelduses. Aitäh vaatamast ja kena päeva!